Go raibh maith agat, a Chathaoirleach. A Aire, cén dul chun cinn atá déanta agat agus ag do chuid Roinn chun Gaelcholáiste an Chláir neamhspleách a fhorbairt in Inis? Tabharfaidh mé an freagra seo idir Gaeilge agus Béarla. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil leis an Teachta as an gceist thábhachtach seo maidir le Gaelscoil, sorry, Gaelcholáiste an Chláir in Inis. Tá comhfhreagras faighte ag mo Roinnse ó Phátrún Choláiste Phobail na hInse, Bord Oideachais agus Oiliúna Luimnigh agus an Clár ag lorg faofa don Aonad Gaeilge sa Choláiste Phobail, ar a dtugtar Gaelcholáiste an Chláir, chun aistriú ina Ghaelcholáiste neamhspleách. Mar chuid den Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge 2010 go dtí 2030, tá tiomantas déanta ag mo Roinnse deiseanna a chruthú chun oideachas trí mheán na Gaeilge a leathnú lasmuigh den Ghaeltacht. This is in the context of the announcement on the establishment of 47 new schools from 2019, which affords particular consideration to the establishment of Gaelscoileanna, Gaelcholáistí and Aonad Lán-Ghaeilge as part of the patronage process for new schools. Most new post-primary schools must have a student enrolment capacity of 600 to 1,000 students. A lower threshold of 400 students may apply to Gaelcholáistí, having regard to the alternative of establishing an Irish medium unit or an Aonad in an English medium school. This is a potential outcome from the patronage process for new schools established to cater for a demographic need. It is also possible for any post-primary school patron to contact the department to explore the establishment of an Aonad in an existing school. As the Deputy may be aware, work on the development of a new policy for Irish medium education outside of the Gaeltacht is now well underway in the department. The policy on Irish medium education outside of the Gaeltacht is part of the overall framework of the 20-year strategy for the Irish language 2010 to 2030 and is building on the achievements of the policy on Gaeltacht education 2017 to 22. Included among the key objectives of the policy are developing a clear policy on the establishment and sustainability of Aonad or Sruthanna in existing English medium post-primary schools, to strengthen Irish medium education provision and exploring how opportunities for the establishment of Gaelscoileanna and Gaelcholáistí can be increased as part of the patronage process. A public consultation process was launched in October 22 to gather the views of stakeholders, including young people, parents, education professionals, education stakeholders and Irish language organisations. The first phase of this consultation, which included an online questionnaire and a call for written submissions, concluded on the 30th of January of 23. Go raibh maith agat. A Aire, bunaíodh Gaelcholáiste an Chláir mar aonad lán-Ghaeilge taobh istigh de Choláiste Phobal na hInse i 1993. Níl a leithéid de rud ann dáiríre agus aonad lán-Ghaeilge. Is aonad í Gaelcholáiste an Chláir, nasctha le Coláiste Phobal na hInse, an mháthairscoil, faoi phatrúnacht Bord Oideachais agus Oiliúna Luimnigh agus an Clár anois. Tá saíocht lán-Ghaeilge in ainm is a bheith ag an aonad agus soláthraíonn sé oideachas iar-bhunscoile trí mheán na Gaeilge a oiread agus is féidir leis, taobh istigh de thimpeallacht Béarla na mháthairscoile. Is í Gaelcholáiste, ar Ghaelscoil Mhichíl Cíosóg an scoil is mó a soláthraíonn daltaí do Ghaelcholáiste an Chláir. Ó 2005 tá an Ghaelscoil, an bhunscoil lán-Ghaeilge ag an baile, tar éis méadú ó 200 daltaí go dtí 400. 70 daltaí. Freastalaíonn 100 daltaí ar naíonraí lán-Ghaeilge gach bhliain i Líonra na hInse amháin. Seasann an ráta aistrithe ó Ghaelscoil Mhichíl Cíosóg go dtí an Aonad ag idir 50 agus 70% sa bhliain. Minister. Go raibh maith agat agus tuigim, you know, tuigim na pointí atá á rá agatsa agus tuigim an obair atá ar siúl in Inis chun an Ghaeilge a chur chun cinn agus agus an Ghaeilge a chaomhnú agus thug mé cuairt, thug mé cuairt ar Ghaelscoil Mhichíl Cíosóg freisin so tá tá fhios agam ó thaobh an an obair atá ar siúl ann agus ar fud na háite in Inis. Ach fé mar a dúirt mé, táimid ag obair ar pholasaí nua chun na haonaid agus na Gaelscoileanna agus na Gaelcholáistí a chur chun cinn agus a neartú agus sé sin an, I suppose, an rud is tábhachtach, chun iad go léir a neartú. So coimeádfaimid an cheist ó thaobh Gaelcholáiste na hInse faoi athbhreithniú. Sin an méid atá le rá agam ag an bpointe seo, cé go bhfuil, toisc go bhfuil an polasaí sin ar siúl againne. Níl sé soiléir go dtuigeann do chuid Roinn an méid obair atá á dhéanamh acu ag na daltaí agus ag na tuismitheoirí in Inis. I beagán focal, is scannal amach is amach é nach bhfuil freagra fós faighte ón Roinn ar iarratais do neamhspleáchas a sheol ar patrún Bord Oideachais agus Oiliúna Luimnigh agus an Chláir chuige breis agus 200 ó shin. Is staid náireach é go bhfuil pobal Chontae an Chláir fós ag fanacht tar éis 30 bliain ag iarbhunscoil lán-Ghaeilge neamhspleách. Tá breis agus 20 iarbhunscoil Béarla i Chontae an Chláir agus tá géarchéim ionrólacháin in Inis faoi láthair. Níl oiread is ceann amháin díobh lán-Ghaeilge chun freastal ar bhreis agus 600 daltaí atá ag freastal ar Ghaelscoileanna tríd an chontae. Tá deireadh foighne sroichte ag tuismitheoirí agus scoláirí agus iad ag fanacht le gníomh ón Roinn Oideachais. Maith agat a Theachta. Look, tuigimse féin, tuigeann an Roinn cé chomh tábhachtach is atá an Ghaeilge agus táimid ag déanamh gach iarracht gach tacaíocht a thabhairt chun an Ghaeilge a chur chun cinn, an Ghaeilge a chaomhnú. Agus fé mar a dúirt mé, tuigim féin agus tuigeann an Roinn an méid atá ar siúl in Inis, tuigim an obair atá ag siúl ag na daltaí, ag na tuistí agus ag foireann na scoile ó thaobh an Ghaeilge de. Ach ag an am céanna, fé mar a dúirt mé, Tá, táimid ag an bpointe seo ag obair ar pholasaí nua ó thaobh na, na, na Gaelscoileanna, ó thaobh na haonad agus na Gaelcholáistí agus conas iad a neartú agus conas iad a chur chun cinn agus go dtí go bhfuil sé sin críochnaithe, sé an méid atá le rá agamsa ach táim sásta go gcoimeádfaimid an cheist seo ó thaobh Gaelcholáiste na hInse faoi athbhreithniú agus, agus déanfaimid é sin.